Pori ama ahi ase. Pori ama. Pahari ase na? Khaile bishi taste hobo. Guys, sabi toh alu toh kiba color ekta ase. Color, color. Sabi, alu toh etu ase de aji lua. Jaman panch jon para lua toh. Enaka rakhi na ase. Oh, malik, KG de kitna hai? KG mein 25 hai. 25? Maine to 20 rupiya dega to, 20 dega to. 20 dega to loss ho gaya. 20 lena, aajkal season hai to na. Nahi, ye to. Oh my God! Oh, loss ho gaya. Hoga. Aisa to, 25. Aisa to kya dega? 20 to. 20 dega. Hello viewers, sobke Jisu morom salam ani ase. Aji purana kheti te jai ase amakhan. Cho, piche te tai khan ase. Maiki aro ama aro bhai aro ami boini la bacha amakhan koi panch jon jai ase. Panch jon jai ase. To aji to tomato to nohoi, potato to kinaka loi etu dikhai dibo, aro potato bishi lagai na ase, etu karne etu lobole jai ase, apni khan ke dikhai dibo dei. Cho, hi. Mama to aise aji to. Mama to jai ase. Mama to aise. Aji to alu ulabo. Mama to aise. Tai to aro potato ulabole bishi kiba ase de, mon juli ase koi. Lagaise, ulabo. Etu. Kiman ulabo sabo. Aro sabi manu khan lua nai to etu. KG ulabo sabo. Na. Tahan bi ula nai to. Tahan bi ulabole ase. Dekho guys. Hey, khuri tu na. Iman dangor ase kwa. Aro mokai tu na. Olta iphale bhal ase. Etu tu etia tu thik. Mokai tu khabole season. Etia tu pongchi ase de. Aya. Iman sundor ase kwa. Bosti te thaka labh tu etu ase de, ama khan tu. Bosti te thaka life tu na. Kele ekdam kheti jabole mon ja time te jai. Jungle jabole mon ja time te jai. Aro na enaka ase. Ekdam eku mon dukh nathaki na. Khushi pra na. Beans khan ase to. Ai, ai, ai. Etu to manu khan la beans ase de. Sabi. Sabi. Wah. Kam kura manu khan to na, thik kurise koile khabole dine pai o. Aro na, bosti te thaka manu khan to, kunuba to ene, bosti te thaki hoile bi, ki kobo? Kheti jabole bi alsi manu bi thaki. Na, iman nathakibo lage. Iman ketia bi kheti jabole bi alsi nalagibo lage. Aro kam kuribole na, nijor kam kurina khabo lage. Town te thaka manu khan bi kunuba to bishi kam kuri de. Kheti ja manu bishi dikhi. Aro kunuba to town te boile bi mota khan pra na, nijor mota khan pra hajira kuri kena earn kura etu khai kena boa maiki khan bi bishi ase. Aro at the same time mota khan bi enaka ase de, maiki pra earn kuri kena khai kena poisa jama kura, maiki pra business kura etu hi khai kena ghor te eku nani kena bi mota khan bi thaki, enaka nathakibo lage. Ami kobole mon jana na. Maiki mota sob milai na kam kurise koile family tu smooth pra ama khan ki lage, ama khan ki khabole mon jai, etu khabole pai tu na. Hoile bi maiki mota thakise koile nijor laga family karne mon mili kena ekjon pra bi anibo, ekjon pra bi kam kuri kena enaka earn kuri kena khaile etu bishi bhal ase. Aro ami age te koa nishina bosti te thaka manu khan bi ena ase de. Kunuba toh mota pra hajira bishi dukh kuri kena jai, khuri katibole jai, pathor maribole jai, nohoile kheti mota jaile bi maiki khan toh alsi kuri kena boha manu bi bishi thake, enaka nathakibo lage. Aro kunuba toh bosti te maiki kheti kam kurile bi mota khan toh na kam nakuri kena eni chop chop bohi kena tiger nishina khai kena ngang kuri kena kha manu bi bishi thake. Ena nathakibo lage na. Aro bacha khan hobi, bacha khan bi hoibi, ama baba ke nasabo lage. Nijor dangor hoise, nijor earn kuri na khabo lage. Acha, guys, etu ase ama laga kheti pongjise. Kheti ghor tu etu ase de. Aro dhan tu etu ama aro baba pra etu dhan tu ki ase koile, etu brown rice na. Brown rice tu purana kheti te enaka lagai. To tai duijon brown rice tu dhali kena ase. Olop tu sapha kuri kena upai nai. Enaka ghas bi bishi ulai na ase. Etu purana kheti laga dhan ase de. Brown rice. Kheti ghor pongjise. Etia toh aro potato toh maiki aro ama pra bishi lagai kena ase. Etu dikhai dibo. Chalo, chalo, guys. Etu ase de. Kheti ghar. Hamara kheti ghar ye hai. Ye toh machang hai. Dekho, andhar kaisa hai, dikhai dega. Andhar aisa hai. Dekho. Dekho na, guys. Etu ami bana ase de, machang toh. Kheti ghor nohoi kena. Etu ami banai dise. Aru etu bi ami banai dise. Ena ase, etu sob khundise. Toh, etu ase de. Aro tate aman laga kheti neighbors khan toh tai khan bi potato loi ase. Aji kali season ase de, guys. Kunuba kinibole mon jaile koi dibi. Potato toh bishi pabo. Aro reasonable na. Dukan te nishina nohoi kena ama khan sosta pra dibo KG te. KG te 20 rupees pra dibo. Oh my God! Kunuba lobole mon jaile koi dibi. Etu bi janai di ase. Kunuba shuru hoi kena ase. Chalo. Lega. Kaisa hoga lega? Acha na macha hai? Bhanga kene kilo? Kya? Sab to bhangai ka, bhanga diya ne. Bhangai ka yal na. O, to, niche pra start kuribo to. Kile adha pra start kuribo? Niche tak thakisile, yate pra, hoi to, yate ase to. Hapo bando nai. Guys, ami na poila nishina nohoi de bed to. Bishi namise. 5 kg namise. 5 kg. Chalo, pathai dibi. Oh! Wah, wah, wah. Oi. Chalo, chalo. Kheti kam kura manu khan toh thik kuribi de. Chalo, chalo. Hey, etu khan ase toh line de. Aro niche te bi ase naki? Chapai ase jo. Ekta olai sabi toh. Sai sabo de, kinika ase. Local do. Hey, ay, ay, ay. Bishi ase de. Bare, bare, ba. Bare, bare. Tara, bara. Tara, tara, tara. Chutu, chutu bi lobo, kauri ke khilabo na. Hoito. Chutu, duijon karne bi etu rakhi do na. Etu. Kauri ke khilabo. Chalo. Sai de. Yate kina thakibo? Ui. Kina ase de. Sob lobo. Ui. Dekho, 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 guys. Dekho, guys. Potato. Dekho, dekho, itna bada bada hai. Sabi ne. Sob lobole ase. Ekta ekta para. Na, bosta te dibo. Eku kiba para khundibole laga nai. Hat para eni nai tak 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 kuri na loi. Sabi, alu toh etu ase de aji lua. Manu panch jon para lua toh enaka rakhi na ase. Bishi ase toh. Bosta bishi ulabo. Yate bi rakhi na ase. Beans khan bi. Ena ase de. Alu toh olop ena sabi. Etu khan dangor dangor ekta ase. Sabi, dangor dangor ekta nohoi kena dangor dangor ase. Oh my God! Chotu bi ase hoile bi, etu khan olop dangor na. Aro chotu khan toh local ase. Etu khan bishi taste thake. Yate bi ase. Idhar bhi hai. Dekho. Dekho na guys. Etu sob malik tu etu ase. Malik tu. Tate ekta bosta, tate ekta, aru yate ekta bosta. Bishi hobo de. Malik tu. Yate para dangor dangor baji ase. Moikhan na. Yate para dangor dangor aji loi jabole. Cho, mani na loi ase de. Sabi. Etu ase de, aji khabo laga tu. Etu ase pork aru chutney na. Etu. Aru etu potato. Cho, start khabo de. Prarthana kuribo de. First bite. Etu ekdum best ase ya. Aro. Ekdum best. Etu na khana bishi taste. Tuk kuri na na khabo lage. Bhat sabji baga manu ke appreciate kuribo lage. Ekdum taste para baga nai. Mota toh lobole jaise. Mota toh thik khai ase. Ekdum best na. Thik thak khabo. Kunuba bhat khaise aro piece bon de. Sob toh piece. Thank you. Like, ina, please subscribe. Khai khatam kuri ase. Wow. Potato. Ekdam taste. Etu te hodai ena chai na khaise koile, manu bi mosto hobo. Hai. Potato pukhi na ase de. Ai, ai, ai. Guys. Hey. Sabi. Up. Enaka ase. Thik. Bukhi na ase de. To, iman tak he thakibo. Hodai update anibole napare. Ekbar ekbar ani ase. Apni khan bi mon di kena sai dibi koi kena ai request kuri ase de. Please support kuri dibi. Aman bosti te thaka khan enaka dukh kuri kena thaki ase koina apni khan ke janai di ase. Maiki bi tai bi bukhi kena ase. Piche te ase. To, next aro video te aman sob log kuribo de. Cho.